manutangi e uata ni taamilo ei o seta mai o se longo whailo mai mau pe anai ai se televise o pene o ilo atu lautino amui ale lupe faiona apa au pe ana oa walele atu matoesa se yo uasia le atu fiti mama konai awe tasie tafia lunei ai atuai se ala maya po fele tama po moi po tafau ile taulanga su e ane sa ili atu ibai tele aele ai wate a ese maele amui ale lupe faiona apa au e ana oa walele atu matoe sau se yo uasia le atu fiti mama konai awe tasie tafia lunei ai e uina ma walouti no ile mai ele o vai o ali I fomai to anga peia ile tata loto atasi ele pi ne ona ma walona tali amui ale lupe faiona ole a whawhunga mailu tātou an tunuu ia I le tātou Ripoti Maketi ia I le ni fo I vaenga o le tai au e pe fo I ona sauniam tāpena ina ia tātou Ripoti ia mai le sunga ia fo ti a vaai moe o nā fulsa. Ti a vaai moe o nā fulsa. Ti a vaai moe o nā fulsa. Ti a vaai moe o nā fulsa.
to show some love to the girls, man. You know the reason we go out is for the ladies. So fellas, grab your girl, let her know how she makes you feel. For real, Ocean on the mic. You know you look like satisfaction, and my reaction is attraction. I want to join in some relations with such a beautiful creation. You are my major concentration, without a doubt, no reservation. I'm coming real, no imitation. Loving with no hesitation. You give me cool fever when you love me so. I'm feeling cool fever from the head to the toe, yo. Call me crazy, but I got to let you know I never felt like this before. I'm getting cool fever when you love me so. I'm feeling cool fever from the head to the toe, yo. Call me crazy, but I got to let you know I never felt like this before. So afraid of spending my whole life alone till you give me company. Deep inside my heart, you know you have a home, loving unconditionally. Never been a player, just shopping for my queen. Never know until you try. Loving how you always live your life so clean. Shorty, let me be your guy. I'm getting cool fever when you love me so. I'm feeling cool fever from the head to the toe, yo. Call me crazy, but I got to let you know I never felt like this before. I'm getting cool fever when you love me so. I'm feeling cool fever from the head to the toe, yo. Call me crazy, but I got to let you know I never felt like this before. Le fa ua amitalia tata pula masani o Ripoti mai nei le Maketi. Maketi nei Fugalei o Maketi la fai whātoanga. Mai sa foi o le au ngausi mea taulima ia pe ona iai ia tata Ripoti masani astona il nei. Mon to foi la astona ia e tele ina agai mai ai le au fai whātoanga ia fola foi ia tulango fua fa eleleanga. Ia wa foi ia tāpenanga ia mo le tona i o la sapati le aso a taiau. Ia ai o se whaupongo tātou Ripoti, leo le awhanga solo atu, ia i nisi fōi o poloka, mai se fōi ia o fua whaereanga ale au whai whātoanga le neita au. Peo no tau sila mai, ia o na ua mai ona fola ia le tātou tauli, ia whatasia i ma tātou talo. Ia le ngata nao tātou bandos ia po fusi o luau, ia whasalo mai ia i le vaengalo iai ia tātou popo, ua mai a ona o alelei leise vai ngau le fa penau na to tinga inga I kau o le popo ia lo sa wa ku lau kau popo ia ona matalolea ia le tulanga pe ona ia ta penanga o lau fa pusa ia le wa tatu o mai ile poroka le tasine fai fa toanga malo se fo lo fionga malo se fo lo fionga mai papauta papauta talo ni we talo de ka kor kalo ni we ale kalo mu fo le kalo mu o le talo le ni we le sa ia il telo tausanga pe ese fo le to inga le ese fo le to inga o le ale umi to el talo le ele ono le fitu masina ona fa nga ina le e ese sengo talo le ma I talo masani pe o polovoli ma talo fusi ma istalo talo pa dia o le talo wabe kalo wabe ia talo ngai fa masinga de lima ia sa tai ia pasolo mai ia o le tulanga lava na pe ona tau sisila mai o tatou talo ese foi le tu ainga talo la o le talo le tatou fatanoi ia stamasia e mumulo na fa kamale le pa ia kalo le lei po kalo le me lo monga ese mafuanga o le talo famasina e no ese mal karpingiki le karpingiki umia karpamasina fa lima ia pai o le talo le ola so se tu aingo ele pe ia pala fa pitomo tau se ele o li kalo tai ia o le tulanga vai le na pe ona ia tatou talo ia fa solo mai le I nisi vaenga ia o talo ia pe ono to sila mai ese uma la foi whātoanga ia e ona ia tātou talo o lo I foi ia tātou tauli to tele ni sol tātou tunu ia
whapena ona o lato whatauina le tauni. Ia, o le vaenga leo lo iai i a le sifo ia whai whatoanga lo ia tātou whai. Ia pe ona i whai paka o tātou ato koko. Ia, whasolo mai fo ia tātou ato popo. Ia, mai sei o tātou koko Samoa. O lau ke vai ako le lile sau mai o i toa i whale ase la me te wha. Alo maso? Alo si fo manguia. Alo songa. Ala se tulanga ia hau fua whaelanga ni tai au. O leo ala se taimina e malanga mai ai na e sawana pope o le whaka e sawana ni. Wange le whao sidi a kaungu me ngai ma meau. Le imara marama ia leo wa koe pau yo mea koe. Aftain. Ia, wasolo mai i le... Ia, pe ono tau sisila mai la amatanga o le tātou i le tulimanu lo ia tātou tautalo. Ia ese umalava i sais o talo. Ia leo kou sisila mai i tātou tanga talo. O le tasila vaenga tele na whai inisi o le au whai o loa i nei le Maketi. E pe o le wama e ona tu tanga isi talo. E tele lalo mai le isi vaenga fole le whatau atu tanga talo. Ia ona wala kou ia fola ia mawhai ia la tau fwoi tau. Pe ono tau sisila mai. Ia o kamala ia whaisina la po atu na ilo o tātou talo mua. Ia man tofo i olo ia tātou o whiwhatoanga fo i leo o tuina atu ia la tau fua whatoanga i le motu ia o tutuila manua. Ia po tātou motu tua oi. Ia o i fo ia tātou au whai. Ia wako sisila mai. O i le sa o le talafo i le o makua pala ai ale me ai la tau leo a matana pula. E o le ata atitia tātou au whai. Ata au whai palangi, ia tau sisila atu, o ia tātou pata, whai pata, ia ma o lai fo e ngā ioi lava lau whai whatoanga e fola la tau fua whai langa nitai au. Ia, lo ngā luele au whai whatoanga pe fōringa mai. O leo anga mai i nisi nei o la tunu e au atu ia tātou talo, na ua tuutanga i tātou talo. Ia pe ono whailo atu i le o lo iai ia nisi lau whai whatoanga, ia lo tu ina atu ia fua whailanga ia i le motu i tutuila manua. Le la pe fōringa mai i nisi nei o la tunu le wanga i mai. Ia ma... Fu e atua la tau tanga talo mo le wha moe ia i tutuila manua. Ia, ma waka ko ka mu. Ia, kama i le wha ingo mo monoi ta mu. Kama laiki ia ta mu tonga. Ia. Tele le mea manta. Me se lava la stona ai. O le lava e ngā solo mai le mbanu lu telo la tenu ia wa fo i le whai ngā whaitaunga le tai au. E tau si sila mai. E le ngata o le tūpā o li. Ia e whaifusina mālo lo se le tūpā o tamai tai. Ia tūlanga piona iai ia leo tātou o whai whātonga. Tālo whatina o whesa wa ila u mea mata. Fusi sa fata. O pe ia i le sa o le talo fusi sa o leo. Ia le la. O le ala talo fusi. Talo salangi al fusi. Talo salani. Ia o tau whafonga mai. Ia o le talo lava e o lai salani. E wha ingoa lava ia salani. E sa o wha ingoa ia salani. Nau salani ama wale talo leo. Nau salani ama wale talo leo fuol wha ingoa salani. Ele. Ia le. Wha solo atu inisio tātou ia o kousi sila ku whaptunga talo lai tu antu. Talo ia le wama e ona fola ta i lima ta i wha. Ia e fua lava i lea wha i o talo i le tetele o talo. Ia e o kousi sila mai ia ese o malava i saise o talo. E pe ona wha i ato telo i latou. E angai mai lava mwha tau tātou tauli ai ona o le tele.
Ia e ngala fo I mo whaapusa ma tona I o le sa. Ia o vele sa waile talo lea whamutina? Mai fusi sa fata. Ia o le si fo ile fusi sa fata la le ngon talo whamuna. Tal salangi ia mai tal fusi. O langa lele I maua mestina tali o la ofisili. E sa wha ingoi le talo salani ma le talo fusi. Ia mpeita ia usa mai fusi. O fusi anga makama waile kalo lele fa ingoa la ia fusi. La le umia tona talo lea. Walu masina ile iba masina ia mai lo fatau. Aftai. Ia, tai lava. Ia, maua le tātou koko sa moa. Ia tātou atu koko. Ia u te loa o koe ngā koko lea. Pe ama le lima ngā ilunga ini au koko ipu koko e ona maua ai pea e tango e whapau lelei. A wa a lelei lau whapaunga o lea whaile na ai a mu ia e nau tasi lava le ipu koko e maua. Ia pe ngowai aku, ese umasai so kalo, o isi kalo la po, o isi kalo e umi. Le tau te sila mai le neita ia ia o le saisi la ngau ko ngā kalo lea. E whaisinga umi. Ia o lo e fo ia tātou ato ulu. Mana yo le sila mai o ia tātou fuata ulu. Lo ia tātou ulu mawhala. Ia o le ko ai ko le spiko pe o le puo. Ade se kausu e ko fai whakoanga po la lingo le ulu. Tala foi so o fele sa wai lau ato ulu. O kia vea ia le paka. Ti a vea ale pata. Lo ke vai ko esa le ko inga ulu pe ma ma. Yo la lingo ulu le. Le uru kala. Ulu tala. Ayo le mafuanga na o ngai kala lung kingo a. E ale tulanga o le tofo. Tu sama le mafala mai situ inga ulu. Si dia kule uru le fai ka folo. Fai tau folo. Ko sama la velo a. Velo. Ai ale kao ma le saka ma. Ba ngai o le kao ai ai mu le longa pa. Ba lo fa tai so. Ia tātou au whai, ia pepeti mala popoa, ia tātou tātou whai pālangi, ia whai sina tele o tai whai, o lau te wawa iantu, ia pe sili ma leono tai whai, ai whai sina la popoa o tai whai, o le au whai na, ia ma le tofoi au whai e fua lava, ia le tau ilona tele, a sau la foi la au whai la tau e o wa ma leono tai whai lo no winga, ia e whapena lava o kou sila mai. Pe o kawa ai meo pomo ako mika fo enga lusia. Ia, o nisi nao tātou fua whaeleanga. Ia ale nisa lau whai whantoanga. To telo lau whai whantoanga pe ono tau whafonga mo tau mai mo mai. E anga e mai tua e pe ono iai ia li tu mahalo whalea lili. Tātou ato ulu, le lei lava le fuata ulu le teimina nei, ai pei au le fuata fou lea, ia, man tofo i o teimi ai e, angai mai le fuata ulu e o atu la te kirisimasi o amanta o na palasi le fuata, ia le foi la tau sisila mai le nita au. Ia, i tū lava o tātou au whai, tele le fai paka, ia tātou fai Samoa. Ia ko voi kele o mengi o fai paka kele o ngoi kua inga ilonga le fai paka singa, paka Samoa, paka konga. Ia. Tele talo, tele le manta, mo ila tau sa ili ia tona i mo le sa taiau. Ia le tele tātou mea manta ni Maketi Fugalei. Ia lo au tau waa mai e lau whai whaatoanga. E pe ona i whoni taiau. Yes. Uso, whele sa wele ta mea manta? Oi, sali mo. Oi, lea lai tau la tamai ni whai whaatoanga lea. O le alingo le talo le ilumane oi. Taro fusi. Ole, no fusale mo kol kol fus. Oe, ola so se ver kalo. La le matua lau talo. Le fiku kausang o fiku masinga. Fiku masinga. Oh.
o tātou tā mū. Oh, ia kamale ele melo la wo e te whalongo ai ele se la wo o susu pe soso. Kamale ai tau sami e uli no na ano. Sa wa. Ya. Ia tanu mai le isi pito le tātou Maketi. Au te lo fo yo le bainga muli lava lea. Ia lo i le tātou o whaiwhatoanga talo, misi o tātou fua whaleanga i mea manta. Ia pe ono tau sino mai mua mai reita au. Whaisina telo o tātou tauli, o tātou talo i sese. Ia pe ono tau whaafonga mai fwoi nisa lau whaiwhatoanga reita au. Ia, nau whaafonga le tātou tunu, tātou Ripoti le tamai o lea sto nai, wa fwoi tāpenanga o tō nai. Ia ma tulanga iai le aso sāpati o le tōna aso atai. Mana tua o le te tala tu lava le temili nei se ia tau lava nā nei le fiafi. E ona le fiafi ia ua mwhaifoi ona e maua tātou fua whaileanga i lumanto le wala i le Maketi. E nei Fugalei, ilo nowinga tauna e vave mai a wa o le teimi le nei e mwhaiuna fitu na i lau whaifatoanga tau o la tau mea mata ona o le telo le mea mata. A whaingela ke saunga ngia koe kasi whaifatoanga i ilo nowinga e te ono sa ia e tutongi i ale tau e tuate o le whaifatoanga. Manuia tele nei tai au, manuia fo la sapati a tai au. Seisi Ripoti o le Maketi vas fo whasei fo ia. Ya, tala wala nei tā fau, tā o nei la sitonai, le fa ua amatalia tātou masani o Ripoti